Baga-baga taringan tuhasan dosata. Molo tungadong manangin sinamar dosa, adong do pangudiata jani, ima Tuhan Yesus Kristus nanti gorobai. Jala ibana do partingganan taringan dosata, alai dada holang taringan dosata, do taringan dosa di salubut portidion. Hasangama mari di batana di kijang. Amin. Jadi di Yesus mah, siapa mengaku do Tuhan di batang, siana sama yatim, siana sama sang, dohon siana sama. Alai gusto argani na badohon, siapa mengaku do dohani gusto diri. Hidup yang bersama. Dua doa karena kami menghadap
Toras. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Si patakason tikting di minggu ta sadarion Minggu Okuli tanggal 7 Maret 2020 sada. Tabuka ma di halamat tulu. Papungu pelean tujolo sadarion Minggu tanggal 7 Maret 2020 sada. Dung sipul papungu pelean na paduahon sidung jamita anon papungu pelea tujolo dohita laho haperluan tu dana pemeliharaan dohot pengembangan ni huriaon lasma rohatta pasahaton peleani. Poin paduahon partangyangan week passion live streaming di hari Kamis 10 sada Maret 2020 sada patupau ni huriata do partangyangan week passion live streaming na nihobasan ni week 10 na maringanan di gereja HKBP Bandung Barat masuk pukul 10 wib retama hita saluhutna ruas ni huria nasian week 10 madohoti partangyangani jalatu aka na boy tikina boido parsidohot ro tu partangyangani laos pinangidohon matuhita saluhutna ruas ni huriatta asatong ma taihuton partangyangani di bagasta jala nama jabui partangyangani dang pola di patupa marsi panganon. Halaman 4 poin pasiahon sermon gabungan perempuan sehali sabulan di hari Senin 8 Maret 2020 sada pukul 10.05 wib patupao do sermon gabungan perempuan HKBP Bandung Barat sehali sabulan maringanan di GSG Tolu parsidohot dosude perempuan HKBP Bandung Barat tu sermon gabungani dada holan akan nadohot di punguan ni kategorial. Halaman palimahon poin pasapuluhon ibadah syukuran ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan setiap hari Jumat dan seterusnya. Gereja akan melaksanakan ibadah syukuran bagi warga jemaat HKBP Bandung Barat baik yang berulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan mulai dari tanggal 1 Maret sampai dengan 7 Maret 2021. Ibadah syukuran tersebut dilaksanakan di gereja ini masuk pukul 17 WIB. Poin pasaplu sadahon padidion nabadia di hari Minggu naro tanggal 10 Maret 2020 sada di parmingguan pukul 10 sada wib patupau ni huriatta padidion nabadia baptisan kudus tu yanakon ni huriatta di parmingguan pukul 10 sada wib tu akan toras nanaeng mambuan tardidi yanakonna jolo di jaloma surat pengantar sian situa wikna jala dibuan ma surat pengantari ditiki mangido formulir pendaftaran padidion di kantor huria parguruan tu akka natoras nanaeng mabuan tardidi yanakonna di patupa di hari Jumat 12 Maret 2020 sada pukul 15 wib maringanan di GSG sada lantai 2. Poin pasaplu tuluhon penerimaan murid didik baru playgroup dan TK Anugerah. Sekolah playgroup dan TK Anugerah HKBP Bandung Barat membuka penerimaan murid didik baru untuk tahun ajaran 2021-2022. Untuk pendaftaran penerimaan murid didik baru yaitu mulai hari Senin sampai dengan Jumat pukul 8 sampai dengan 13 WIB bertempat di kantor playgroup dan TK Anugerah HKBP Bandung Barat. Halaman paunopon
poin 22. Selamat ulang tahun. Sude perhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton. Selamat ulang tahun. Tu nama ulang tahun di bagasan mingguon mulai sian sadarion Minggu tanggal 7 Maret 2020 sahat tu hari Sabtu naro tanggal 10 Maret 2020 Saya di pasu-pasu tu hatta mana sida nama ulang tahun ni di bagasan hai pason huhut di lehot tu hatta tu nasida pajang ni umur songonima si patah kason di tik-tikta di bingkuta sadarion moliate. Dameni debatana sumurung sian salut naroha imana mengaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamua kadongan saha porsiaon di Tuhata Yesus Kristus barita lasni roha nagabi pasu-pasu di hita sian hata ni debata di minggu okuli saitongdo mangaranapi mataku doppa jahuba marhiti-hiti tema maka holongi debata di pasat do tuita sian 2 Musa bidu 20 mamukka sian ayat sada rodi ayat 10 sada sonom madidok disih
pati na sapului dungi diaturon de batama sude akka ataon nin nama ahu do Jahoba de batam na paruaroko sian tano Misir sian bagas parhatobanam dang jadi marakup au adong de batam dang jadi bainomu di ho gana-ganan manang suman-suman dia na di Banua Gijang nang di Tanoon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano dang jadi ho marsomba tunasida manang oloam munasida ai audo Jahoba de batam de bata parimas na mga luluhon hajaton ni ama-ama tu akka anakna rodi sudut patuluhon dohot pahopaton akka nasugoroha di ahu alai asido rohaku di akka nama ribu-ribu akka nama kaulongi ahu akka nama ngaradoti akka patiku dang jadi donommu gowar ni Jahoba de batam anggo sian neang ni roha ai sai ona turu ni Jahoba do manang ise namandok guarna sian neang ni rohana ingot hamuma ari sabat laho pabadi outsa onom ari mahamu mula ulon jala bainomu nasa ulomu alai anggo ari papituoni ari paradianan ni Jahoba de batam doi dang jadi bainomu disi agi aha ulon nako manang anakmu manang burum manang naposom lai-lai manang naposom boru-boru rodi pinanmu nang nasorang tuho di bagasan hutam ai dina onom ari do di toppa Jahoba langit dohot tanu dohot laut dohot nasa isina dungi maradian maibana di ari papituoni di baheni do umbaen na di pasu Jahoba ari paradian naik jala di parbadiai ima sahatna hamua kadongan saha porsiaon di Tuhata Yesus Kristus namandohoti parmingguan di bagasan tikion dohot sude ruas niuria naman dohoti parmingguan di inganan nabi di bagas nabi manang di dia sonari mandohoti ibadah parmingguan di minggu okulion minggu napabaon setong mangaranapi mataku doppa Jahoba marhiti-hiti topik haholongi debata dia makadongan sah porsiaon itu hata Yesus Kristus sude dohita napungon di pikirata di rohata naing ma uli naing ma denggan naing ma tikos sude hita makalamohon na uli na denggan na tikos na sitong asa sahat hita
jala dapot hita nauli na dinggan na tikos sitong badia rikokma taparu ture parangeta tapature rohata tapature pambayanata. Jadi asa daput nauli ikom pinature ma asa dinggan bagasta pinature mai ala lomor hatta tunauli tapature ma pikirata tapature ma rohatta asa sahat i amua kadongan adong ma waso adong ma gugu adong ma ujahanna dia mai. Jadi asat dapot nauli pinature dina pinatureon ikon atusma nagabi ujahanna ima aturan ima ruhutna ima uhumna ido na pinabua hatan itu hatta di bagasat tikion asa denggan asa uli asa badia bangsonei di pature de batama nasida marhitete diaturhon de batatu nasida ido mabanak kiamu kadongan didok diturpukta di bagasat tikion 2 Musa biddu 20 biddu 10 biddu 20 ayat sada 2 Musa biddu 20 ayat sada dungi dia turun de batama sudi akka atau ninama dia mai dok mana asa uli bangsona asa denggan bangsona asa badia bangsona asa tikos bangsona asa sitong bangsona. Jadi asa uli parsorata asa denggan parsorata asa badia parsorata asa tikos sitong diatur ma dia ma pangaturon ni bata jala ado maban diatur de batana sida dido ama kadongan di 2 Musa biddu 20 ayat 2 audo Jehovah de batam na parua ko sian tano Misir sian bagas parhatu banom audo de batam na parua roko bangso hatuban di Mesir bangso nam obar tu lomo ni rohani panggonggomi nama bayan nasida gabi atoban guarna pe amua kadongan hatuban mululuk hatuban naso maraturan mo pature diri na pe subui jadi mulu hatuban pature diri na pe subui dang dibotoon pukul 3 mana mangan dang dibotoon pukul 3 mana minum alana
obar tu lomoni rohani tuan nadu. Jadi gabi bangso naso teratur mai mana. Bangso nasi iboto etika. Ale sonari do imana. Audo Jawa Batam napar kos yang tanu misir. Dari ya, manusia yang tidak teratur sekarang menjadi manusia yang teratur. Jolma nasuture gabe jolma nature, jolma nasuli gabe jolma nauli. Ido na diatur kon dewatatna nang dohonon na dang be hatu bakon ya. Nunga haruar hamusian bagas ini para tubanani cidang bangso hatu babbe nunga gabe bangso na haruar sian para tubanan ido na parjoli pengok debatatu nasi dia. Bukan manusia yang tidak teratur, bukan manusia yang tidak punya etika, bukan manusia yang tidak punya adat. Sekarang manusia yang punya adat, manusia yang punya aturan, manusia yang punya etika. Hidup ini hingon ngaruar hamusia nih. Ya. Nunga haruar hamusia para tubanani. Alani. Molo nung haruar hamusian para tobanin sonari gabi bangsok ku hamu parjulu omma aturan namina aturan na parjulu ido ayat tulu ayat 4 do ayat 5 ido aturan na parjulu amin. Ikon marujahan nasida di debata. Jadi dasar bangsa Allah itu dasarnya itu harus Allah. Tidak boleh ada yang lain. Tang jadi omaraku painomu. Tidak boleh. Apapun tidak ada kuasa yang lain selain kuasa Tuhan, selain Allah. Nah dong be. Aturan na parjolo bangso ni dewata bangso naso hatobat be ima bangso ni dewata ya. Aturan na parjolo di akan na porsea di dewata di Yesus itu di perbadia ikon marujahan di sada goar ni dewata dang boy dewata marakub dang boy tu manangise marsobba holan tu sasada imanam. Jadi bangsonai aturon na parjulu asa uli nasida asa tikos nasida asa denggan nasida asa badia nasida dipature dewata nasida marhi tete guarna dadong ngamangin ang naboy paturet kita asing sian debata dadong naboy pature raku asing sian debata. Dadong nabuhi patureon rumah tenggat asa uli asa denggan asing sian goar ni dewata. Dadong nabuhi patureon as dapot na uli na denggan na tikos na sitong ikon marujahan ni dewata. Sonari tantangan amang inang ojaan manusia modern, ojaan manusia ya, media sosial imana idokonna
manusia data. Apa itu? Ya. Manusia sudah diatur oleh sebuah mikrofon, data elektronik, alat-alat canggih. Contoh, mulai jo hamu geleng muna, ulu do atok roh, anu rojo dang ului, ale mulu handphone na menjui mana, atop, makuling handphone na makuling makuling tap terus atop deh, nggak ada yang ngatur itu, ikon atop deh, buaton nih, ale coba ijo omak nau, butet rojo, capek kali mama ini, ale mulai impun nama kuling, bah nang mah jangan, terus merlujung, atop pian, sabem songon umatop sian suarana, ini. Manusia hari ini sudah dikuasai oleh data, ya, nggak diatur. Ini tantangan ke depan, tantangan sekarang. Ya. Itu sekarang kan banyak tantangan nih. Itu realitas sekarang hari ini. Ya, nggak diatur. Parjulu asa sitong tikos uli nina ikonatus ojaka idum bain di pature de batana sidia parjulu marhite ti guarna marhite ti bana sadir aladang ngadong na bui paturem ni mana bangsona asing sian ni mana sadiri paturem idum bain ido marujan dang jadi marakuk dang jadi sombam dang jadi bainum gana-gana. Ya. Itu diatur di mana? Mengapa harus Tuhan? Mengapa harus Allah yang mengatur kita? Asal dapat kita tikos, hitong, uli, badia, bahasa, suku-suku. Imani dokon namang, ya. Di ayat onomi, ayat kondisi, ujama. Alai asido rahku di akan nama ribu-ribu, akan nama kolongi au, akan nama ngeruti patiku. Karena sifat Allah kita itu, sifat Allah yang kau sembah itu, sifat Tuhan Allah kita itu, Dia penuh dengan kasih karunia, Dia penuh dengan cinta kasih, Dia penuh dengan kasih sayang. Sifatnya itu kasih sayang. Itu membahan di doa mana nakin di ayat 5 sugodo raku, ya, tu ya sudut patuluhon pahopaton tu akan asogoro ado, ya, kepada orang-orang yang tidak suka sama dia, yang tidak menyembah kepada dia, yang tidak membuat hidupnya itu akan asugoroh ado. Aleyolong dorang, sifat dia penuh kasih sayang. Alania mua kadongan sa persia di Tuhan Yesus Kristus. Karena sifat Allah adalah kasih sayang, maka supaya kita tetap menyembah Dia, parjulu asa toktong tasobbai bana di batana go asini rohai dido imana ma ima di patita di episelta, ya. Jadi asa hot hita marujahan di dewata marsobba tu dewata daktabain gana-ganaan
dang tak main marakkup di mana, dak tak soba manang ape waso itanon asing sen debata. Dido ibana tu hita. Ya. Marhite pangalaona parangena nago asini rohai. Dido matu hita ama kadongan. Ima di Matius 22 ayat 37. Dido imana masongon. Jadi dido Yesus mak si haholonganmu do Tuhan dewatam sian nasa ate-atem sian nasa osam dohot sian nasa roham. Jadi asa unang marakuk bainot ta dewata, asa unang tabain gana-ganaan, asa unang ya marsoba ita tua guguh ni portibion manang apei parjulu ido emana sia haulonganmu do Tuhan dewata sia nasa ate-atem. Catatan namang inang kita semua sini dibilang di situ ya sia nasa ate-atem dang ido sia nasa ate-atemuna dang anung ya, karena atiku berbeda dengan hatimu ya bang. Ate-atem do bagaimana hatimu mengasihi Tuhan berbeda itu dengan hatiku yang mengasihi Tuhan. Ido embad sian nasa ate-atem dang sian nasa ate-ateta dang adongi hatimunya sian nasa ate-atem do ya dari hatimu sendiri. Dungido sian nasa hosam dari nyawamu, karena nyawa saya berbeda dengan nyawamu mang, walaupun kita sumbernya satu Tuhan. Karena nyawamu mungkin nyawa saya nanti mungkin sampai 200 tahun hidup saya. Mungkin ada orang 100 tahun, selama 100 tahun itu dia kasih Tuhan. Kalau saya dikasih hidup 100 tahun, 100 tahun itu saya kasih saya sama Tuhan. Itu membuat dikatakan sian nasa hosam dari nyawamu, karena sampai sepanjang umurmu, sepanjang hidupmu kasih Tuhan. Bukan dibilang sepanjang ya nasa osamuna dan adongi osamdo pribadimu pertama pribadimu dungi dohot sian nasa roham ya. Ate-atem osam roham jiwamu bagaimana, perasaanmu bagaimana mengasihi Tuhan. Apa maksud Tuhan dengan itu? Hukumnya nih, Tuhan minta supaya kasihnya itu tinggal di dalam hidupmu, tinggal, dia mau tinggal bersamamu. Karena apa? Yohanes katakan kasih adalah Allah. Di mana ada kasih, di situ ada Allah. Berarti kasih itu adalah Allah ya. Jadi di ngulutau namang unak pola ado lapatan ni holong ni nehita mulusukun ado lapatan ni olong kasih kepada kita sudah bui hita mabain definisi kasih holong menurut au holongi sonom mak, menurut au holongi sonom dang adong ya. Alani mulo ta definisikan holong niroha, kita artikan kasih holong dang tarulok kita holong yamang. Jadi wado asa tarulok kita holongi sado unang baik kamu lapatan ni holong. Jangan kau buat definisi kasih, maka kau tidak akan mampu melakukannya dan tidak pernah kau bisa lakukan. Maka supaya kita jangan definisikan kasih, kita apai kasih? Kasih itu harus kita identifikasikan, kita identitaskan dia ya. Kalau kita katakan kita identitaskan berarti kita beri namanya. Siapa nama kasih? Nama kasih adalah Allah. Maka itu tinggal dia dalam diri kita. Jadi unang tak lapatan holong niruai dan terbaik kita
Allah ta identitaskan, ya. Namakan dia. Siapa nama kasih itu? Kasih itu ada Allah. Itu dikatakan 1 Yohanes 4 ayat 16. Di mana ada kasih, di situ ada Allah. Allah adalah kasih. Ketika kita identitaskan kasih itu, maka kita tahu amang sifat kasih itu. Apa sifat kasih itu? Bui mai jahamuan non, ya munang di bagas tabi nama doti part ibadah minggon, ya jahamu ma, ya badu parange holong ni rohaun. Sifat dari kasih ini. Bui mata jaha di sada Korintus 10 ujama saya ada jo sifat ni kasih itu kita. Ya, sada Korintus 10 ujama sada. Ayat 5. Maradat situtudo haolongan nih dang naut dang ulu pangarimason dang diparjujur na jahat. Ya. Maradat situtudo haolongan nih. Kasih itu sangat tertib nina. Kasih itu sangat beradat. Jadi halak namar si Allah kan maradat deh. Ya. Jadi adong dua mang holong naso maradat. Adong do holong naso maradat. Unang irip buamu adong holong naso maradat. Ita holong maradat dunina. Maradat situ do holongan. Ala adong do holong naso maradat. Ya. Dia mai ima hidup didatai, ama hidup datai. Ya. Ima na dirukon nguluna kumpul kebo semen lepen. Marumah tangga masih olongan aledang mandoti rut. Masih olongan di aledang maradat. Jadi kita sangat teratur, kasih itu sangat teratur. Maka itu gereja punya aturan. Aturan beribadah, agenda. Aturan berpendidikan, kataismus. Aturan bernyanyi, buku ende. Aturan dogma, kompesi. Ya. Aturan ya, organisasi, aturan peraturan AKBP. Uriata. Ada diaturkan. Di luar itu enggak bisa. Aidum baing gudang ruas. Aina sodong do holong ni rohani gereja ninna. Apa imana pe soya makaulong gereja. Ya dong diatur. Asa dapat nauli nadinggan. Ya. Itonga-tonga. Idum ben maradat situ tuh holongin. Jadi asam bui debata torus tasoba tang marakup ikumian mah holongi was kita. Tinggal dia di dalam kita karena dia adalah Allah. Dia bukan benda. Dia bukan objek. Dia bukan benda mati, tetapi dia adalah hidup. Kasih itu hidup. Hidup bayan, mau kasih itu hidup. Amang, song dia mah kasih yang hidup itu. Kalau udah Allah di dalam hidup kita, dakta sobah nasing, tungtakas didok, bade ita. Di dalam aksinya bagaimana? Kasih itu, ya bui jolo tajah jolo amang, ya majaju ita, ya Lukas 20. Kita mari kita baca inilah buah daripada kasih itu yang tinggal dapat kita nauli natikos tong, ya Lukas 20 ayat 24. Lukas omma tarong omma parbuina nauli nadenggan natikos nabadia holongi dang marakuk beta ya dang tasoba nasing be dang tabain be gana-ganaan ala gana-ganaan mate do
yang mengului. Lukas 20 ayat 24. Dan inilah ajaran yang paling hakikat dari orang-orang percaya kepada Allah, kepada Yesus dan kepada Roh Kudus. Inilah adat naik. Ya. Lukas 20 ayat 24. Rak majama eta. Jadi didok Yesus mah ale amang marpamuati marham mida nasida aidang diboto nasida nabi nain nasidai lau marbagi ulusna majop nasinurat manasida. Ya. Inilah kasih itu. Kasih yang ditunjukkan Allah di dalam diri Yesus Kristus. Ya, kita tahu ketika Yesus ditangkap di Getsemane, dia dipukuli, dia diludahi, dia ditampari, ditujangin, dibel-beli. Pola sahat tu paru benar silang, dungi do imana dia benar silangi. Tuhan, ampunilah mereka sebab mereka tidak tahu. Itu omong. Jadi di pature de bata bangsoi dang be bangso atuban ali nga bangso na porsea bangso na niasionna bangsa na yaolongan orang-orang percaya kita sudah lepas dari ya hatuban ni dosa di pature di bata hita marite ti guarna sadiri pature kita dang adong gogo na bui pature kita asing sian guarna di bata asa di bagasan guarna di bata hido dapat kita holongna jala olong naima namian di bagasa kita karena apa sifat Allah penuh dengan kasih sifat Allah penuh dengan kasih maka setiap orang yang percaya kepada Allah kepada Yesus kepada Roh Kudus orang-orang percaya sifatnya hidup dalam kasih karena dia menyembah Allah yang hidup bukan Allah yang mati Allah yang teratur Allah yang beretika Allah nama radat Dewa Tata hidup Dewa Tata Allah ni akan apur siapa maruja akanau mian Dewa Tata di baga sendiri kalongi ido nabu yamang inang marhokuli ima na setong matanam mangaranapi doppa dewata mulus adong holokku tang tarbainau manatap dewata marwa mulus tatap pamudong amuna nama besugur hamu tang boyo mardame doti malan mulu setungan nai nama besugur anai isai tatap kan misalnya Roma di gereja udul mai mana ison udul musunai san saya tatap magi yo ulu dum mudur tusan ala saya tatap mana dungan nisan manang ibu dia ni mana iyuluna ibering musunai kita iyo musai pidai mana tusan itatapnya ana musai dungan saya olah tusi marwana bering yo sanggul naib merbaju merah musai saya olah ni mai tatap mana alana saya jut ni rohana ini saya tatap mana alai mulu Tuhani tinatap setong mata kumarai dopak Tuhan Yesus dopak silang nei pamago ma sugu ni rohku acik ni rohku ala mangulah holong ni roh ala terus mangulah holong ni roha di dokma di turpuk tahun manginang ya ya. Parjulu
akan setong mengaranapi de bata, mengaranapi mata dok Pak Yesus dok Pak to di perbadia di ngulunai sen mangasangi gorne batadi. Saya mengasahin gorne dang neang gorne batai bani mana. Saya diasau ni mana gorne bata, di parbadiai mana gorne bata, idum bani do dia itu dang jadi dono mu gorne bata jauh ba dewata anggosian neang roa alat nama kaulongi dewata dak ya neang ibani gorne bata. Dang uli dia mana yang rohaon seulu demi Tuhan ini kan ereng mah dangi pejabat gurang demi Tuhan saya akan melakukan apa setahun dung setahun mana gawe pejabat batatrakup dangi dia nang neang ya. Kalau memang kita ranapi dok Pak Dewata matata ikut badia guarna di tanga mangasaun guarna hita mangasaun guarni tu hatta Yesus Kristus malum doa nina itu kan itu membahen ya tiki mardalan si Petrus akasisiani adung mas ada tu bagas curi mana mangidu-idu roh Petrus mandok bah darong bah manangau si kami bah olan guardo adok kule kami ima guar ni Yesus Kristus na malum yon kan ngamartangia kita tiki marsait kita dangi martangia ngali Tuhan saya malu apa terus do mebiar saya mebiar khawatir si mulunga ni ngasang kuaran Tuhan ni tiup amang nang neang mulunga tado au percaya di bata au percaya di Yesus aku bersetor di bor tiup nang neang ya nang asabui terus aso nang neang kuaran Tuhan ni idum bandi do dia walui ingat selalu beribadah, jangan terus bekerja ya. Ingat jadi asa unang neanggor ni Tuhan ni ingot nina beribadah terus sama dia terus beribadah ya. Ingat jangan lupa ya. Unang lupa ai gudang hala lupa itu mbain di dok tu bangsoi ingon ala nama ngaranai matan do Pak Yesus do bui terus diingoti tikina lau martangiang lau majatan di bata lau memuji-muji di bata lau pasahat to pilihan di bata ala nunga holong di bata namian di bangsa idum bain setong di ranapi mana di bata di nguluna si ganubare ingot nina ya ingot onom hari ho mangula ale hari papituon ingot Tuhan hanya minta ya, kepada kita supaya jangan lupa untuk beribadah kepadanya. Itu mbani dok ingot ya ono mari mula-ulahon ale mula ari papitoni ya perbadai ini nak bukan berarti amang kita tidak melakukan kegiatan-kegiatan ya tetapi Tuhan mau katakan supaya kita memberi waktu untuk selalu mengingat Dia di dalam setiap pekerjaan kita, setiap tindakan kita, setiap pikiran kita,
jadilah itu ibadah. Para pakateota ibadah, ulaota ibadah, sudah ibadah. Ngulmit ni ngulutai, gabe parmingguan nih, gabe ibadah, gabe pilihan nih, tu dewata. Itu nang dipaingot dewata kita. Atong dia mau kadongan sa porsiao di Tuhan Yesus Kristus. Nunga haruar kita sian para tubanan dosa. Nunga gabe bangso ni dewata kita. Dada be portibion na tatatap. Dada be dongan colma na tatatap. Mulu saya tatap dongan colmaon ulu tubuh pangiburua kita ya. Boy tubuh acik ni roha. Ale mulu dewata dut saya tatap. Marhiti teolong ni roha nih. Ya. Kita mampu ya, menjadi bangsa yang teratur, bangsa yang beretika, menjadi orang yang mampu mengampuni sesamanya. Ido nang dipangidu hatan itu hatta di bagas marhokuli maita. Saya dina marhkulita di sido ita terus tubuh holong ni rohata. Alani amang hinang ingot dina beribadah di hari Kamison mamuka maita lau marningot Tuhatta Yesus Kristus natar silangi mamuka hari Kamison tapatupa ma pertanyaan pasion jala tapatupa ma ya. Setiap hari Kamis dulu hari Kamis dungi sahab maita tu Jumat Agung pasion dungi sahab maita di hari Paskah asa marhiti pertanyaan ido ipaingot ita mang sungod dia do holong ni rohani matatu ita marhiti te pertanyaan pasioni asa diajar kita manatap dengan bahasa ni bata manatap songonima holong ni rohani bata pola ibana naro marhiti te Yesus Kristus paluau kita siang parhatubanan ni dosa haruar siang hita asa gabe bangso na badia hita ya, bangso na manguli bagasan holong ni roha hita bangsa na manguli bagasan asisan dosa itu bangsa yang suka mengampuni bangsa yang suka mengasihi ido dipanggil kita karena hanya dengan kasihlah kita tahu siapa itu Tuhan holan marhiti te holong ni rohama tabo to amang adirion ni dewatatai dang tarbak kita manada dewata molo soolong ni rohanai manguli bahasa kita dang taboto ya. Lau patureo kita molo so dewata na patureo kita asa uli asa sitong asa badia tikos di parsaurata di nguluta di tonga-tonga ni ngulut taon idom baen diatur hon debata bangsona marhite te di paturei mana marhite akaru nak kita pe amang inang diatur hon debata kita marhite te silangna jala Yesus do disilangi ido nagabe ujakan ita asa dapot ita nauli altong tatap ma ya, tatap ma debata tatap ma Yesus tatap ma to di porbadia di natinatapmu mangula maholong ni roha di ngulum amin martanyang maita
Ali Tuhan amanami jala dewata nami. Pardingkan bahasa para siroha situtudo ho. Tuhan nunga diatur hoko diahami Tuhan. Asa dapat hami na uli na dinggan dipatureho hami Tuhan. Marhiti hiti akaruhut jala ruhut mi Tuhan nunga digokiho di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Iman tatap hami Tuhan. Marhokuli hami. Marhiti hiti mian holong mi di bangsa kami Tuhan. Asa dinamian holong mi Tuhan. Sai hutatap kami ma. Ho Tuhan, gabe dapat kami ma. Nauli na dinggan, na badia, na tikos sitong di parmuluan nami si ganup ari Tuhan. Unang paluas kami Tuhan, manatap waso di tanon. Gogo di tanon. Padahal sir kami Tuhan rohan na mambayin gana-ganaan Tuhan. Padahal siya kami Tuhan mambayan marakup po Tuhan. Padahal siya kami marsobba tuaka waso gugu na dong di awang-awang nang ditonga-tonga ni mulan. Holan marsobba tu hodo Tuhan. Ala di bagasan guarmido adong dapat kami na ture laho ngulu na uli na tikos di ngulu nami Tuhan. Tuhan di bagasan minggu sadarion di nautata pami o Tuhan mangido kami di pasu-pasu homa sudi amanami do inanami nanga kapinopar nasida di ganuk rumah tangga nasida Tuhan di naho toktong patureo Tuhan ganuk ruasmi rumah tangga ni ruasmi amanami nanami nang pinopar nasida pinopar na tikos, na badia, na uli Tuhan. Tuhan, marhite di gonggomi, odo olongmi Tuhan. Sai di boto ruas ni uriamido Tuhan. Pasahaton hamol tem rohana tu colom. Jalan nungar, udang ruasmi pasahato pilihan na Tuhan. Di pasu-pasu homa pilihan ni Tuhan. Makorohon Tuhan gawi puji-pujian dok asang ampun Tuhan alani Tuhan saya yukap roh amma marhite holang roh am manang di dia peruasmina marsidoh Tuhan di parminggu anon di ngot nasida Tuhan na dohok do nasida mamuji-muji ku armina badai pasahat pilihan na Tuhan Tuhan nang ruas ni uriamit pe Tuhan naong ditabay ho umur di pasu-pasu ho manasida asa toktong disungguli ho nasida Tuhan di boto nasida Tuhan laho martangian tu culum na badi lao marsobba tu ho Tuhan di pengoto nasida makamol tehon tabbani umur na binaen itu nasida Tuhan nang tabbani uli nya dinggan paruman tanggan nasida guk dami, guk las ni roh Tuhan amanami do inanami Tuhan nang ruas ni uriami na di bagasan parsaiton holong nasiap koima na toktong mian di bagasan diri nasi dia dau biar Tuhan mulo nunga holongi asa marhite te holong naung mian di bagasan nasi dia di sima jalon nasida Tuhan hama malu siap koi Tuhan pos doranami Tuhan mulai palos so nasida majalo vitamin ubat dok pasitas nyaka rumah sakit nang panguruk maka dokter perawat apoteker Tuhan di parbadiai homai dalam patuduh nolong roham Tuhan di pasu-pasu homa salutna ulon nasida asa ture sudina Tuhan membuan hama malu tuaka dongan nami dari bagasan parsa itu Tuhan. Tuhan gudang akka ulaun ni uriami upasatami tu tangan muna badia Tuhan. Homa Tuhan na toktong manggunggomi salutna asa di bagasan ni toktong Tuhan adong holong nasiap koi mangula gabe marparbui Tuhan
gabe memberdayakan sudi ruas ni kami Tuhan. Lau patu pahon lomo ni roham Tuhan. Tong Tuhan di bagasan sadarion upasa tami mangul nami tu ho matok tong mandoani kami Tuhan. Ho mengeramati kami, ho masuk-masuk. Tuhan nang sudi pinok pernan, na di bagasan parsikolahan na Tuhan. Dongani na sida, lehon roha, holong, lau mga lului parmino Tuhan. Jalai pakai nasida Tuhan, lau makaholong yoho Tuhan. Tuhan nang dihirim amanami do inanami tinau makirim rosi roka ni tordini anakon nasida nang buru nasida tuhoro pasatami Tuhan pakirim moni asa leonomu Tuhan ditikina ubartul moni roham Tuhan nang rumah tangga ni akayana kon nami akka pinoparnami Tuhan akka nang rumah tangga akka nasorong do kay Tuhan pinoparna ubuh kami leo may Tuhan obar tulong mo roh jala akan nang adong pinoparna Tuhan say malo na sida patureo ni Tuhan gabi marparbuhi gabi pinopar na tutusi tutu maka prosaipo maka walongi mo Tuhan tong Tuhan sudi nasa ulon ni ruas ni rami ubo kami tutangam na badai homa Tuhan na patureon mangasong guarmu mangason kolong mi Tuhan tutusi tutu di ulon na sida bagasan asik tongan ati gor habadiaon gabi marsangat guarmu na badai Tuhan Tuhan di bagasan sadarion saat di homa si sama dosa dok pengalosan nami aso nama bad ini gambasan doa suruh calo mahami di bagasan Kristus Yesus nami amin.
kon ma piliata ali dewata amanami na di Banua Gijang hodo haroran ni saluhud silelehon na denggan dohot nasa uli bahasa na mau diutus kupasat hami masyan na nileomi tu hami pilihan nami tuho saya jalo mai gabe uap na ucus di jolong pasu mai jala ramoti aso parasia kami pelanon pati bulhon ada jamu di tonga ni huriam dohot di portibion buhai marwanami marhite todim asalam tadahami godang nisi lelemi tu hami asalam girgir hami madok mulai ate tuho marhite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Manamina di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu saya rumah karajanmu saya saud malumoni roham di Banua Tongohon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari si sama dosa nami sompani sanami di dosa nidongan namar dosa Tuhami guna kami tugion tu pangjunan balua mahami sian bangaku. Di pasu jala diramoti Tuhan Devatamaho di sodakon Tuhan Devatama buina tuho jala asima rohana bidaho di dempakon Tuhan Devatama buina tuho jala di pasor homa damena tuto dimnabi amin. Selamat hari Minggu Madita, Toktong Maita. Ingat tuh protokol kesehatan. Melatih kita.